Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya untuk teman-temanku semua. Pada di pagi hari ini saya mau mancing ikan mujair lagi ya di spot danau di belakang saya. Semoga ada rezekinya dan beruntung ya. Saya pakai nih umpan cacing ya. Saya beli cacing dan pakai joran TG ya. Saya pakai 2 joran. Semoga umpannya amis ya, manjur untuk ikan nila atau mujair. Oke teman-teman, tanpa kita nunggu lama lanjut. Dan untuk teman-temanku semua yang sudah mendukung channel Lam Fishing, terima kasih banyak ya. Semoga yang sudah mendukung channel Lam Fishing selalu diberi kesehatan dan dimudahkan rezekinya, amin amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, lanjut, mantap. Oke teman-teman, lanjut. Nggak dapat banyak. Babau makan terus. Lumayan Pak Bos. Ikan mujair perdana.
ini teman. Oke teman-teman, mancingnya sampai di sini ya. Besok kita mancing lagi. Oke, salam satu hobi dari saya. Salam strike. Oke, mantap.